Jæja, þjálfarar undir 18 ára liða hér í Södertälje. Það byrju bara þér, Halldór, hvernig myndirðu mótið í svona lok? Já, bara mjög gott að fá þessa leiki og sjá hvar við stöndum. Þetta eru hörku lið hérna og ég myndi halda að þetta væri svona jafnasta Norðurlandamót sem ég hef bara séð og hort á, skilur við. Þannig að hörku leikir allir í gegn og mikla bætingar game to game. Þannig að bara hrikalega gott að fá þetta mót og ég held að þetta sé frábær undirbúningur fyrir okkur fyrir Evrópumótið. En drengirnir hjá þér, Lárus? Já, bara mjög svipað. Ég get eiginlega bara sagt það sama, þetta var mjög jafnt mót og ég meina Norsarar núna voru í öðru sæti þeir hafa oftast verið svona með slakasta liði. Það voru bara mjög góður núna. Allir hinir voru bara svona frekar jafnir, Finnar svona töluvert betri heldur en hinir. Ég held að við höfum bara bætt okkur í hverju leik og það var markmið. Sko, leikir allra liða Íslands voru jafnir á þessu móti. Samt voru sigurarnir létu aðeins standa á sér. Hver er ástæðan fyrir því? Sko, ég held að maður eigi svona að taka það frekar út úr þessu að allir leikirnir voru jafnir. Mér fannst svona, allan að tala fyrir okkur, mér fannst okkar lið vera liðið sem bætti sig mest á mótunum. Í staðinn fyrir kannski, það var einhverjir að tapa stórt og mistu hausinn. Þannig að sigurarnir, það er kannski bara svona aðeins stöngin út, frekar. Nei, sjálfsögðu eins og þið hafið tönglast á, þetta er sjálfsögðu undirbúningur fyrir Evrópumót sem er núna eftir tæpa mánuð. Hvað tekur við hjá liðunum núna, þennan næsta mánuð? 4 daga pása hjá mér allavega, svo bara hardcore undirbúningur fyrir áframhaldið. Bara skoða alla þessa leiki og horfa í það og greina og hvað er það sem við gerum vel, hvað er það sem við gerum illa, hvað er það sem við höfum að bæta. Bara, já, og svo bara koma eins undirbúin og við getum til Rúmeníu, mitt uppáhaldslands. Já, bara svipað okkur. Við sáum svona bara nokkurn veginn hvernig við viljum spila. Við vorum komin með svona ágætis identity. Við vorum búin að finna held ég svona nokkur line-up sem við getum verið að nota á EM. Og það er eitthvað svona sem við ætlum bara að vera svona að hamra á núna á næstu æfingum áður að förum til Makedóníu. Má búast að einhverjum breytingum á hópunum hjá okkur? Ísland kemur náttúrulega inn hjá okkur. Það vita það ekki? Jú, það er náttúrulega bara undirbúning fyrir Evrópumóti í frjálsum núna og kemur síðan eftir það mót. Örugglega úthvíld. Heitt og heldur, nei, hún er svo mikið nagli að hún kemur inn og það er náttúrulega eins og fólk veit örugglega að er dálítið stór breyting fyrir okkur en ég hef enga áhyggjur af því að hún komist ekki fljótt inn í hlutina og við erum náttúrulega með mjög stelpur sem hafa spilað marga saman og mikið tímabili þannig að þær þekkjast þetta vel þannig að ég hef engar áhyggjur að þetta gangi ekki bara mjög vel að koma henni inn í alla þessa hluti og við benefitum mjög mikið að því. Hjá ykkur? Já, hjá okkur náttúrulega við búist við Arnór kom inn hjá okkur. Það verður gott að fá hann inn. Hann er kannski svona eini í þessu 18 ára landsliði sem hefur spilað á svona hæsta leveli á Íslandi í einhverja mínútur. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig hann kemur inn í hópinn fyrir EM. Hann er búinn að vera meiddur núna. Ef hann verður meiddur áfram þá þurfum við náttúrulega að kalla inn varma. Kærar þakkir. Og gangi ykkur vel í Rúmeníu og í Makedóníu. Takk.